Halo. Oh, kafu. Oh, ke. Halo, kato krete emle oh. Oh. Panna chula do nemle. Ah, ngoro. Wrong number ni ang ka fasela uve. Nang makapu mon pen yam. Ni Panna ka order ka he talu theng mo. Scholarship khalu theng towa. scholarship lo theng to a. Scholarship khalu theng to he take mani panna ka ong theng to mo. So jo darsum belakan aijol ka luka tummo. Mansuan man pejuan darsum belakan luka tum siamo. Kami number him pe che mi. Nang ma number ka ke me pack box yang tinge diglo mi. Ngoro kan naute mon le kalau phone sinang o. Nang ma mon pu ya ka pu man pu kan ni lo mi. Ni ma se kai ma na mai nor dar ngai lo lo. Nang ma fan na order lo mo. Oh. Eda kola si beta luthenga kingin yang bolta kombele. Khoy changen order. Nang ma kaya ta panna order sil sarmi kha ke mani purso mo. Kai man mi rong call che. Nang ma number ni si kha ba ang bili. Nang ma ke mani save dance ka chon puman pu ya katian ti a ke mani dorakan dortang sangakan pechonga ti kha soi mo. Tu nge mon le o. Bolta Ngoro kan naute order mon le kalau phone sinang o. nang ma sunit kha nang ma ofo bang ai si be nang ma ngai leng lom le ka pu. Kai man dor siam ngai le ni. Nang makahita doorbell ka supply ko lo mo. Oh. Engke bolthak bintinge engke ma ni engke tianga bolthak don bili. Ko waselo ya. Ku fa chau ai thin long kai ma. Pan sa ay mo nang ma ita doray leya isaw mo pan sa ay mo. Oh. Engke nang mo number himin ngai kan. Ama sabi. Ani le mo. Monday kan order ka lukhal mo. Order ka 2 number nge. Hemi number 9961338340007 kha ta order number ka lukhal lom pan na kha silsara ka lukhal. Telami. In number in la diklo mon le. Nang number ka 9961338340007 nikha adik oh. Number 2 dikvek siya. Bolthak makomve. Kola si phalu thenga nang kapu mon pui kha tu na ama soidan khan mo. Oh. Panna ka heta dor sang bazar te khan pekwala te khan heta supply kha tivilia heta bazara po khan agent po khan ne yang khan sai mo. Tu nge niang le. Bolthak engke ke mani tiang oh heta kolisi kalu theng to driver pani kha heta kongla ka mut pil kha lau siak pani ka khoi bok munya. Khai tu nge niang ka waselo ve. Engke tiang oh nang ma pekson na te kha siak nglem le oh nang ma merciat panna ber bel kan nem le oh dorlian bel de supply kwal thai tur khan nang ma khan siat ne ngim oh ka pule oh bang ang don be ke mani tu ong ting niang ka waselo ve pan na lampang ka selo re. Nak tu klai ve la son ho thak theng tia ke mani hisab kitab ka tel don lap nai don be oh nang ma merciat ne lo mo. Nei lâu. Nang meng ma order si lo mo ke mani ne na kan order lo mo. Oh lâu dor po kan nei lâu. Boy thak be oh heta ramlu na kan ni lo mi ramlu na kan tang khan tia mo. Ramlun no ta chuan kan mo. Ramlun khatia ramlun note diem oh ramlun note tu dia ke mani address dia dan kan phone number ne ya po mon pu ya lalmon pu ti khan mo. Oh kaping chu ni mo. Ramlun note. Oro kan naw te hi thingtlang au man ne heng hen order an siam nge ka selo kan lo phone sinang o. Masi ka pa kay mani boldon ve hetu na nang ma tingkam tinga kal tuang hita ay jol lu do na darsum bila ay jol lu katung niya. Boy kapang ka selo re nang mo. Tuna po dar ko kari do na darsum bila lu man so darsum kera sudut man lo may heta scholarship ka kay mani choka iya ho suwan kay mani darsum sompak kong ka clear tuna clear that ka tuan kay mani ka tleng har lutuk ka ding lo mo. Tip khatamin order Tip khat ni tam tak kay man pur to kane 5 pan lang khat on pur to niya kingan yang atira number in yang lo suala ni lo mo le oh
Kami nang number si Junilo ko, may tingin kay man ditya. Ay tira in safe kanin number easy ak diklaon lo mo. Kay man is 9613234007 dikhan kay man sincha puman po dikhan dato. Ne sin siya ka diklaon lo mo kati. Boy thak don may tingin sincha diglokan nang ma puman po yan ito. Kasi tingin niya kitche. Ni tawe kay chon doreng makasiyam na ne. Nang ma panavel sumdong ay lo mo. Ngay lo. Ang tingit niya, boy, tak nang Kay ma da chu. Ang ma se lo sim lo may. Ang na nang maka, hita bongkon vela tao, kan nang maka muak tayo na, ngem lezanin dar somle sang bebel, son lutheng ka din ka mo. Ang kap mua ngotang. Ang ma order kasiyam lo. Kaya mani ka boy, nang makungay lo, may kapuwala mo, oh, boy, tak be. Ang ma kasave kay ne, ang ma katiyam lo. Ang tingit yung, oh, anito nang makan, nang makan, nang manaw, tetu, ponsing nga, kaya mani phone call ka lungak, le, may don tinami, oh. Ani ngem le ma se khing tla nga dei ni chu tiang trip khat e mem chun cha om si lo wa Ting klang bela kal klang sursun ke mani motor pa lo an don ti ka ring lo thing tla nga po ni se mo Woi pak be ke mani motor ka check lo chuan ting klang khoi la mang ting klang chu eng kong e sang kita ko lian dei ni mo eng ma or dar lo ka ring lo ke mani kolen lampang ju soilo ramlun khatia ramlun not dinge ramlun tikha ke mak chiang lo de pa umon pu lal mon pui khatia hata phone number ke mani sep house number fo eng mak dikot lo ke mani tu supply kat petar sat bangkane mani fair tamo atlang pui kan eng mati sual kan ngai lo wa order lo khalang kha ke mani ai jona lu puya dengan kalpui char jakan ya. Tinggal kacang. Ka ba se lo ve ka phone na tu ning doreng makan siam bok si lo. Boy tak nang asum dong lo tiang kan mo. Kay maka min ko ngay la nang man min lak tak lo chon kay manitan eng la ngatang ka tiang. Kay manitan los ka basang don ve. Oh nang ma meng ma ka sel tiam nei ne. Ai jol ve la tu ko ngai lo. Nang ma merchet ngas juan nang man welcome to me lo mi ka pu. Thei lo vang. Eng ma ka se lo sim pan malam. Eng tingen yang nang ma ming pui ka omem le nang ma trenom address mil pui bel nang ma phone number ang deu kan ke mani po di kot sol po kom the to nia chu ka ring number khamo eng mo pas ni khat alai vela ti sualin nei ni ka ring mo. Phone number ka ang teu ka kay madi ka lak nga nang maming pui kan yang ramlun not mo ka ramlun not ti ka kay mani chu hai ramlun not ta pumon pui dang ka tamom sia nang eng sing kan tip ang akol aron call na mo ama call na ka hemi number 99612234007 ka number ko ngairing ang kan lang box tingin yang le number ka total velan ron call na chewa khamo total in delete vek to mi dilu lo he ta kay mani save chi le chin te in save suala ni lo mo kay mani note buak han chen save nga la ani phone akhanin la in ziak lo mi phone na in ziak dan kha chon eta try darli vel yang darli vel kan heta lokal heta kay mani pai katang sang petuk ejol po munsam supply kan ya mo makve number save suala ni nge yang kay ma los don be nang ma merchet to ni lo mo kapule nang ma kongay may ro ngoro kan nei ngai lo merchet ka tiang chi boy thak en kay manu jam majon ka kay mani muk ngam don mele order ti kay mani order dong te majon kan kay mani punishment yang lama action boy thak don ve sum dong ngai lo sim mani kolasi ba soya toy ka kay mani lo suak dor tuang tak kay jot leng done kay mani furne naktuk lay hole mananga jani na unload ta tumo boy thak aba boy sak fe tingin nang ma dor kay merchet nilo mo panna zuar bel poka nei lo
Ang ti ka po ole bachak ang tingat yang kay mani ka tiếng lắm ạ cái mà đi xung đông ấy này nè bachak ritran don chon akong kadui nasa silsar lit từ từ đó mà vẫn gì lâu về los lang pakat ma lapom dolo từ từ là tăng chấp pin anh tiền này không cô kay mani ma jon chu boy don be kay mani boy bok che te driver panikat waya kung lak mutluk modil ka singsia mo kung katui sia longan tru nang mapos yang an boy thak vele mà buổi khác đón về mà cái sáng ấy là ủ đồi phố còn cái là mà ani ka po nang mangai dam mayro nang malak mayro à itu ya keselang tingin yang nang mat dor kay milk pakat manilo mo pakat này panikat lâu ấy pakat panikat dor liat po bazar vela po factory sel lo mo sẽ lâu đồi té mấy bác cắn đồi ngay lâu mà dor dia sore tam dolut to kamareng mat salo wang tajolo wang boy thak do khat dor akan khat ang engtingen yang ngai nom lo re ne kay mani los dot lang sanga dot pun pela te dot next pun kay mani tunge pe kang kay mani melset po nei box lo engtingen yang los or darin là suala ni mà order kay mani laksol ni mai tenong mo dam asan dun itu mà kanin boy thak be yang lempang kakak sẽ lâu sim Ramlun Lalmon Fui Titu Ninge nang smartphone number 9612330007 nang phone number su ni to silom dia nang man i record sual po niang widang kay ma number ang dew akara kanin 234 tivela kanin molak suali na niang number Tony don vele kay mani lost to singtam kay mani lost don boy tap tiap don ngai lo sim boy tap don kanila ka po nang matidan to selong mo melset po ay don nang matuido ay don yan tinge melset ngang tu mimboy pulo son kay mani ka tingen yang le cái tiếng các tỷ về thiếm lâu lỗ mình mà sẽ lâu kung ay takan le ka po kung ay takan cái sẽ lâu vắng kung ay takan ka po nang mat boy tap don ve ang tingen yang kay ma driver pani ka ayara cũng là số này ang tingen yang phần gì đâu về cái sẽ lâu sim cái chứ mà boy tap niya đồ cái bốc là cái mà này khá hết ta tap kay mani po nhà sẽ hỏi lâu sim nam cho nên mà ron phone po kan makati rong number ni ang kati na sana ka mo ji ang tingen yang number kay mani po record tol po ni tay i-record sual ni karing ang tinget yang kapo nang makungay mayro kungay takan kungay mayro kapo ang tinge katiang ang tange katiang ang tinget kay manikap mijura ma idol tingklang kwatso boy takal tlang do kay maningay nom don lo nagtuklay ka ho katuma ang tingan yang boy tak be kay ma driver pa di ka suway lengal take it nai to la we ati dar tur trike tapo ani mang trapot kay mani boy kay ngay tuwa nakatamtak sengpot ang niya law sen te su tiang kay maning makasa silaw mo Tike. Dor na ba ang makathok ngai bok silaw mo Ale nang mang trapot may ang pun kay mani relo boy Ale akan law fe trike zahin trike le